Ersi y dydd olaf gael ei rhyddhau, mae Gwenno wedi bod yn brysur yn hyrwyddo'r albwm. Mae fe ar gael ei lawrlwytho, ar vinyl neu fel CD. Mae'n teimlo fel sy'r albwm wedi bod mas am lot amser, ond mis Tachwedd 2014 ddath i mas o'r diwedd. Fi wastad wedi teimlo a wedi o'r diwedd gwireddu creu albwm fi eisiau creu heb cyfaddawdi yn ieithyddol. O'n profiad i o fod wedi cwrdd â lot o bobl tu fas i Gymru, fi'n gwybod bod fans bob man, ymwedig fans o gerddoriaeth, falle fwy amgen, ond pobl sy'n just wir-wir yn licio music. Maen nhw'n licio fe mewn unrhyw iaith, dos wir-wir ddim ots pa iaith mewn di. Felly o'n i'n sort of gwybod petai'r gerddoriaeth yn ddigon da, fysa fe ddigon da, pa bynnag iaith oedd hi yn di. Yn ogystal â theithio o wlad i wlad yn gigo mewn gwyliau, gafodd Gwenno wybod i bod hi'n disgwyl babi. Wel, o'n i wedi ffeindio mas bod fi'n feichio gyda'r un pryd ag oedd contract heavenly wedi dod a o'n i'n meddwl, reit, be fi'n neud nawr, dwi'n jyst yn stopio. Wedyn o'n i'n meddwl am bwyt ti MIA yn neud y Grammys yn hollol, hollol feichio ag o'n i'n meddwl, oedd hi fi'n cael ei oedd hi diw, ti'n modd, ar y dydd nath i'r Grammys, fel, well, ti'n modd. So fi'n gallu gwneud hwnna ar y pwynt yna, fod dyn y llai gadw i deithio nes bod fi'n ffili. A i fod hefyd, mae lawr i'n unigolyn hefyd, ges i fichio grwydd rwydd. A so ni'n wedi gallu gwneud e, a yn amlwg oedd fi lot o help wrth Rhys. Oedd e'n fwy brawychus i gigio eto a ddim bod yn feichiog. Achos o'n i wastad yn meddwl, wel, ti'n fod, does ddim yn gallu bod rhy gas i fi achos fi'n benni feichiog, ti'n fod. Hyd os chi'n mynd i licio'r gig ma, chi'n mynd i ddim yn uffernol os chi'n gweud bod chi'n mynd i licio fe. A beth sydd i ddod yn 2016? Licio ni record y mwyn gerniweg. Dim os fi ffeindio fe wir yn ddiddorol a o'n profiad i mae pobl wedi ffeindio fe ddiddorol. A beth sy'n neis yw bod ti ddim, to fi ddim yn chwarae gigs gwerin. Dwi ddim yn fel roots music mewn ffordd. Mae jyst yn eitha sort of indie, really. So fi'n edrych mlaen at wneud fwy o gerddoriaeth yn yr sfia yna. A jyst datblygu syniadau fi'n credu. Allai'n gweud gormod ar hyn. Fi'n so teimlo bod fi ar y trywydd mae fi sy'n goffo sort of gwell. Jyst gwella. Gobeithio bydd yr albwm nesaf yn welliant ar y dydd olaf.